Rode. Iko samna. Phare, ya phare. Iko phare na buri phare iko. 6 number. এরপরে শম্ভু তেলেঙ্গা। কেউ বাড়ি যায় না। মণিমালা তেলেঙ্গা। এরপরে মঞ্জু তেলেঙ্গা। Belai hambai, media person rokno. Chwng tini 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak, Asrambari VC. Chwng tini ro chini joto warriors rokno twi, YTF, TWF, hwnkhe Motha jotono twi chwng kaisa door to door chini campaign hwnkhe chwng khlai laikha. Hwnkhe ah jaga chwng nukha je kwbangma borok tini je chini mo lama himlai phuru kwbangma borok chwng nukha, ang nukha, hwnkhe juta kwrwi. Hwnkhe chwng to shoe kajak baksa, baksa pump shoe kajak kwbangma tongo. Hwnkhe baksa baksa nukha je juta kwrwi. Hwnkhe ang bono nugwi belai khe khairokha. Hwnkhe imo masing jorao ha kaphina se busuk thanda wngwi tong. Hwnkhe borok juta rok kwrwi wngwi tongo. Hwnkhe bono nugwi tini ani je mantwi borokno tini ang juta rok chubajakha. Hwnkhe bisi kaham to chubai maliya, hawi sandal chubakha. Hwnkhe bwskang salo jodi teibo ani yago tei rang puisa rok tei kisa available wngkha khe bokno hawaiya ang bokno motamuti mo masing jorao kisa kutung juta no bangnani hinwi kha khai tongo. Hwnkhe naidi chwng to chini Tiprasa rok baksa jacket kutung kutung juta se jore jo tongo. Hwnkhe naidi chini ro tini je nukjakha je chini Telenga baisong tongo, chini gosong tongo, jot kwbangma borok tongo, juta ma kaya masing jora. Mo masing jorao thanda busu jotoi wng chwng jotono sai mano. Hwnkhe ang abono khairogwi tini ani torof theke je mantwi bono chubakha, tini ani logi tongo chini TWF ni chini Vice President, chini Bachwi Bina, chini Khowai Political District ni tongo dara Thit, hwnkhe tei chini Khowai Political District ni Secretary chini dara Dinesh, hwnkhe ani logi tongo YTF ni warriors rok, bongoroni leader Mama Ujit, Chairman Pritom Telenga, Sub Zonal Chairman Tapos, Somir, jotto tongo. Hwnkhe je mantwi tini chubajakha, hwnkhe bwskang salo chwng tei kisa pal khai rang puisa khaklai da, bongno tei kisa juta kaham ri mano, chwng abo chaithok lainai ta. Hambai.